Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ, иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Жаӏэр лӏыхъужьым и вагъуэр зэгуэрми мыужьыхыжу. Черкесск къалэ и Псыжь псыхъуэм щыщӏэращӏэ хытӏыгу щхъуантӏэм и амфитеатрым деж Совет Союзым и лӏыхъужь Хьэбэч Умар къызэралъхурэ илъэсищэ щрикъу махуэм щызэхашащ фэеплъ пшыхь. Абы дыхишэнщ Щакӏуэ Мусэлий. Лӏыхъужьым и фэеплъ пшыхьым къызэхуэсахэщ республикэ правительствэм и лэжьакӏуэхэр, парламентым и депутатхэр, Черкесск къалэ и къулыкъущӏэхэр, къалэдэсхэмрэ хэгъуэгум къикӏа лӏыкӏуэхэмрэ. Сегодня мы собрались для того, чтобы отдать дань памяти легендарному земляку, уроженцу аула Малый Зеленчук, герою Советского Союза Умару Хамидовичу Хабекову. 102 фочауэ гвардие полкым и хьэуа-десант батальону Хьэбэч Умар зи пашэ 1192 гъэм и апрель мазэм Австрием и къалащхьэ Венэ щӏэзэууэ совет зауэлӏ щитхурэ француз щиплӏрэ хуит къищӏыжащ, гитлерыдзэм щыщу щитӏым нэси зэтраукӏащ, гъэру къаубыдащ СС дзэхэм я сэлэту офицеру 103-рэ. Зенит топу плӏы, пулемету хы къапэщытахэм къатрихащ. Блэкӏынущ гъэхэмрэ лӏэщӏыгъуэхэмрэ, ауэ ди хэкуэгъу щӏалэ хъыжьэу Хьэбэч Умар и цӏэри и лӏыгъэри зэгуэрми ужьыхынкъым, жеӏэр Уэз Аслъэн. Игъащӏэкӏэ щӏыхь яхуэфащэщ ди хэкум щхьэкӏэ зи щхьэ хэзылъхьахэм, жари, абы иужь Совет Союзым и лӏыхъужь Хьэбэч Умар и фэеплъ пшыхьым хэта псори къызэщӏотаджэхэри дакъикъэкӏэ щыму мэщыгъуэр. Иужькӏэ цӏыхубэ лӏыхъужьым хуэгъэзауэ утыкум къыщыпсэлъахэщ Черкесск къалэ ветеранхэм я советым и тхьэмадэ Байрамыкъуэ Рашид, Хьэбэч Умар и цӏэр зезыхьэ педколледжым и директор Рыжов Николай, Къэрэшей-Шэрджэсым и бэдаущ зэщӏэхъеиныгъэхэм я лъэпкъыбэ советым и тхьэмадэ Кузнецов Владимир, Черкесск и езанэ постым и штабым и комиссар Хьэжы Иринэ, нэгъуейхэм я лъэпкъ щӏэнхабзэ автономием и унафэщӏ Карасов Юрий сымэ. Пшыхьыр къызэзыгъэпэщахэми, хэта псоми Хьэбэч лъэпкъым къабгъэдэкӏыу фӏыщӏэ яхуищӏащ Хьэбэч Ибрэхьим. Фэеплъ зэхыхьэр дахэу икӏи зэкӏужу яӏэтащ ди республикэм и уэрэджыӏэхэмрэ къэфакӏуэхэмрэ. Тхьэмахуэ къакӏуэ мы ӏуэхугъуэм теухуауэ убгъуауэ ди икӏыгъуэм федгъэплъынущ. Гуфӏэгъуэшхуэм хэту Адыгэ-Хьэблэ къуажэм деж къыщызэӏуахащ Сосрыкъуэ зи фӏэщыгъэцӏэ спорт унэ уардэ зэгъэпэща. А гуфӏэгъуэм хэтащ ди тезых гупри. Шэч зыхэмылъыращи, иужьрей илъэсхэм ди хэгъуэгум мыпхуэдэ махуэ гуфӏэгъуэ дахэр нэхъыбэ щохъур. Мы къуажэм нобэ къехъулӏар жылэ къудейракъым зыхуэгъэзар, атӏэ Адыгэ-Хьэблэ куейм и къэхъугъэ лъэщу дыбжын хуейщ икӏи ар тхыдэм щымыкӏуэдыжу къыщыхэщынущ, жаӏэр гуфӏэгъуэ пшыхьыр езыгъэкӏуэкӏхэм. Сегодня прекрасное событие в Адыге-Хабльском районе, в целом Карачаево-Черкесии. Открывается. Иужьрей илъэсипщӏым къэрал ӏуэхукӏэ ди республикэм мыпхуэдэ ухуэныгъэ телъыджэхэу щэм нэс яутӏыпщащ. Ди щӏэблэм зыхэфщӏэну дыхуейщ мыхэр щӏащӏыр фэр щхьэкӏэщ, фӏыуэ феджэн папщӏэ, фыузыншэу, фылъэрыхьхэу фызэщӏэтэджэн папщӏэ, жеӏэр Чекуев Хъызыр. Адыгэ-Хьэблэ районым щхьэкӏэ, Адыгэ-Хьэблэ къуажэм щхьэкӏэ мы унэм ӏэмал имыӏэу дызэжьэ унэт. Дыхуейт дэ мыпхуэдэ хуиту, нэхуу, хуабэу ди сабийхэм ӏэхуитлъэхуит бэнэн ирехъу, футбол ирехъу, къеблэгъауэ хъуами сохъуэхъу, ди спортым и ветеранхэми сохъуэхъу, сыту жыпӏэмэ, хуабжьу гугъу псори дехьу мы нобэрей махуэм дыхуэкӏуа. Мыпхуэдэ къэхъугъэ белджылыуэ Урысейм и щӏыпӏэ пщыкӏущым щызэфӏахахэщ. Урысейр спорт къэралыгъуэщ, фӏэщыгъэ зиӏэ лъэпкъыбэ форумым спорт ухуэныгъэ пщыкӏух щаутӏыпщащ. Ар и щыхьэтщ спорт гъащӏэм ди деж зэрыщиужьыр, жиӏащ Урысей правительствэм и тхьэмадэ къуэдзэ Чернышенкэ Дмитрий. Мыпхуэдэ зэпыщӏэныгъэр теплъэгъуэ зэпэджэжкӏэ къызэфӏахащ. Абы иужьыж гуфӏэгъуэм хэта псори зыпэплъа ӏуэху дахэм и чэзури къэсащ. Пэш уардэр апхуэдэу гъэпсащи, спорт лӏэужьыгъуэ зыбжанэ зызэблахъуурэ щагъэлэжьэфынущ. ӏэхуитлъэхуит бэнакӏуэхэм я япэрей сыхьэтыбэ гуэри мыбдеж щызэфӏахагъэхэщ. Мы махуэр зыгъэдэхахэм яхэтащ ӏэхуитлъэхуитымкӏэ спортым и цӏыхубэ мастер, СССР-м и кубокыр къэзыхьауэ щыта Хьэткъуей Амин. Гуфӏэгъуэшхуэ, нобэ хуэдэ махуэ куэд щӏауэ дежьэти, дунейм дытетыхукӏэ къытлъыса. Нобэрей сабийхэр мис мыбдеж щыт заулыр тхъэгъуэ яӏэну. Алэрыбгъуи сыти здыщӏэлъын, топ здэджэгун псори яӏэ. Душевойхэри, сытри, зыздатӏэщӏыни, зыздахуэпэжыни, я щхьэр зэрагъэгъущын нэгъунэ яӏэ. Тхьэгъэпсэушхуэ жесӏэну сыхуей. Мыр зипкъ къикӏыу глава зымыгъэпсэуар, глава республики Тхьэ игъэпсэу. Мыр ауэ сытми пхузэфӏэкӏынукъым. Псори зэхыхьэри, мы дахэ дыдэр тхуащӏащ, тхьэрэзышхуэ къахухъу. Сосрыкъуэм дауэ къищӏа фӏэщыгъэцӏэр? О! Сосрыкъуэ ди къан щӏыжаӏэр адыгэжьхэм ара. Аращи, я амин Алыхь, мыбы хъыджэбз цӏыкӏуи щӏалэ цӏыкӏуи. Цӏэрыӏуэ хъуауэ, мыр мыбы къахэкӏа жоуэ нэрылъагъу Алыхьым тхуищӏ. Щакӏуэ Мусэлиб, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Урысей Федерацэм и Къэрал Думэм и депутатхэр хэхыныр щекӏуэкӏыну махуэхэм къэнэжар мащӏэ дыдэщ. Атӏэ, дауэрэ хуэхьэзыр а ӏуэхугъуэм щӏыпӏэ хэхакӏуэ комиссхэр? Тезых гупыр а ӏуэхум щыкӏэлъыплъащ Куэшхьэблэ и деж. Куэшхьэблэ къуажэкум ит щӏэнхабзэмкӏэ унэшхуэм и пщӏантӏэм нобэкӏэ щызэхэзекӏуэр мащӏэ дыдэщ. Хэхыныгъэм пыщӏауэ щытынухэмрэ езы ДК-м и лэжьакӏуэхэмрэ пэшыр ӏуэхум хуагъэпсу дрихьэлӏащ. Тхылъымпӏэхэр мы ӏуэхугъуэр зэфӏэкӏыху зыдэлъыну сейфыр къыщӏагъэуващ, нэрылъагъу агитацэм пыщӏа тхыгъэ хэхахэр хъыбарегъащӏэ блыным фӏадзэ. Мы мазэм и пщыкӏублым, пщыкӏуийм, пщыкӏубгъум выбор махуэхэр щыӏэнущи, цӏыхухэр зэхэдмыгъэхьэн папщӏэкӏэ апхуэдэу махуищкӏэ ягуэшащи, длэжьэн ара зэрыдигугъэр. Къыщыщӏыхьэкӏи хэти антисептик хьэзыру куэду диӏэ, псори ириӏэбэнухэ, я зэхуакум метрэрэ ныкъуэрэ дэмылъыну ӏэмал иӏэкъым, ахэр зэуэ дыкӏэлъыплъыну дыхьэзырщ нобэкӏэ. Атӏэ аращи, къуажэм ӏэ зыӏэтыну ныбжькӏэ къызытехуэ цӏыху минитӏым зэрынэхьэсым дэтхэнэми лъэкӏыныгъэ тыншу игъуэтынущ и гражданскэ пщэрылъыр мы къеблагъэ политикэ махуэхэм щигъэзэщӏэну. Ар хабзэм тету екӏуэкӏын папщӏэщ мыпхуэдэ комисс хэхахэр зэхурикъуу къэралым щӏигъэлажьэр. Фокӏадэм и пщыкӏубгъум Налшык къалэ деж щызэхэтынущ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и епщыкӏущанэ конгрессыр. Ди корреспондент Щакӏуэ Мусалий абы теухуауэ и упщӏэхэмкӏэ зыхуигъэзащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Аслъэн Алий. Ара, Алий, сытми мы епщыкӏущанэ Дунейпсо Хасэм и конгрессым дызэрыхуэкӏуэмрэ фэ гугъэу фиӏэмрэ унафэу зэдэфщӏахэмрэ нобэ ди цӏыхухэр щыбгъэгъуэзэнымкӏэ ди зэдэуэршэрыныр къедгъэгъажьэ. Июлым Майкоп и де совет едгъэкӏуэкӏа Дунейпсо Хасэм псори къэкӏуэфакъым а хамэ къэрал щыщхэм, ауэ нобэ ӏэмэпсымэ куэд щыӏэ зэгъусэу ебгъэкӏуэкӏыну онлайнкӏэ, ахэри къыхэпсалъэу, къыхэлажьэу дытепсэлъыхьа мы конгрессым упщӏэ щыӏэнухэр, уставым зэхъуэкӏыныгъэ гуэрэхэри къыхалъхьэну жаӏэ, сыту жыпӏэмэ, зэманри тӏэ щыткъым, мыдей къэралхэми хабзэхэми зыгуэрэхэм зехъуэжри, абы удэкӏуэным щхьэкӏэ еуэ къэс бгъэтэрэзыжурэ щытын хуей. Дэ ди республикэм Дунейпсо Хасэм мис мы илъэсищым гъэзэщӏакӏуэ гупым хэтар Теркъулхэ Мухьэмэд, Афэунэхэ Исмаил и ревизионная комиссием и тхьэмадэу Адэмокъуэхэ Альберт. Хьэутий хэфхыжынкӏи мэхъу е нэмыщӏ гуэрми и цӏэ жаӏэнкӏи мэхъури, абы и лъэныкъуэкӏэ сыт хуэдэ гупсысэхэр щыӏэу пӏэрэ? Хьэутий лажьэурэ мис мыпхуэдэу ди Дунейпсо Хасэм и пщӏэри къиӏэта, сыту жыпӏэмэ, нобэ ар ди къэралым и тхьэмадэм абы и гупми хэт. Нобэ ар Министерство иностранных дел, Лавров и дей совет щӏыпӏэ яхуозэ. Нобэ адэкӏэ-мыдэкӏэ щӏохьэф ӏуэху зэблехыфыр. Сэ сызэреплъымкӏэ, лэжьэфу, ӏуэхум хищӏыкӏыу, нобэ мы къэралым къекӏуэкӏ ӏуэхухэмрэ ӏэмалу щыӏэхэмрэ ахэр псори къыбгурыӏуэу щытын хуей. Упщӏэ дапщэ къэвгъэуврэ абдей? Хасэм и тхьэмадэр хэхын хуей, исполком, советыр хэхын хуей, тӏэ ревизионная комиссиер хэхын хуей, къуэдзэхэр хэхын хуей. Ано егъэкӏуэкӏын хуейуэ хъуар ар псори тӏэ едгъэкӏуэкӏыну. А зытепсэлъыхьынур тӏэ хуитхэ, къэтэджми сытми разное жыхуиӏэр зэщымыщу, къэтэджурэ сыт хуэдэ упщӏэ лъэпкъым гукъеуэу щыӏэ, сытыр тӏэ псоми утепсэлъыхьыну, абы мыр хъунукъым, мыр хъуну жэуэ щыӏэкъым, мыр хасэ. Упсэу, Алий. Фӏыщӏэ пхудощӏыр нобэ апхуэдэ хъыбар къызэрытхуэпӏуэтамкӏэ. Адыгэ лъэпкъым хабзэ дахэу къыдекӏуэкӏыу щыта атэлыкъкӏэ зэджэр къегъэщӏэрэщӏэж Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Къардэн Ахьмэд. Мы гъэмахуэм атэлыкъым и деж щыхьэщӏащ ди хэгъэгум щыщ ныбжьыщӏэ. Девгъэплъ абы теухуауэ. Псыжь ӏуфэм ӏуту адыгэ лъахэм кърикӏуэ шууейхэм я теплъэ зэкӏужым уи гур хигъахъуэрт. Ауэ нэхъыбэу уи гур къызэщӏэзыӏэтэр ахэр зекӏуэ къезышэжьа щхьэусыгъуэрат. Дзэлыкъуэ къуажэ дэс атэлыкъ Къардэн Ахьмэд гуэгуш Ашэмэз дзыхь къыхуэзыщӏа я адэ-анэм я деж яхуишэжырт. Атэлыкъыу зы щӏалэ нагъэкӏуат Гуэгушхэ Казбек и къуэ Ашэмэзи. Мэзи гъэмахуэ мазищым щыӏа, абы нэмыщӏ зы щӏалэ цӏыкӏуи шы тесыным едгъэса, ди хабзэ дахэм щӏэтпӏыкӏа а мазитӏ мазищым къриубыдэу. Мыдкӏэ дэтхэнэ зы ӏуэхугъуэм шым ехьэлӏа уже зригъэсати, ди адэжьхэм я хабзэу зекӏуэ дытеувэн и хэкужьи шууэ. Ди адыгэш, ди адыгэшым, ди лъэпкъыжьышым тесу тшэжын жытӏэри дыкъыпхрыкӏауэра. Къардэн Ахьмэд къызэрытхуиӏуэтамкӏэ, атэлыкъ хабзэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным и гур къыхуэзыгъэушар Мэзкуу къалэм дэс и ныбжьэгъуращ. Тебердыхэ Сулеймэн ди къуэш, ди шынэхъыжь, ди унагъуэм щыщи хъуауэ къызолъытэ ар Алыхьым жиӏэу щытмэ. Мэзкуу щыӏэу и сабийр, си сабийм и анэр урысщ, сэ сыадыгэщ, ди адыгэ хабзэм щӏэспӏыкӏыу, как малое аталычество къэдгъэпщытэж, къыдэдгъэхыж мы хабзэр, жери илъэсищкӏэ узэӏэбэкӏыжым къигъакӏуэщ абим икӏи а щӏалэ цӏыкӏур щыӏа, абы яужькӏэ хабзэ дахэр ежьэри, Алыхьым ар нэхъ фӏэфӏ хъущ абим икӏи сабийхэр къашэн щӏадзауэ хуэмурэ долэжь. Сабий къэкӏуахэм я адэ-анэхэр лъэӏуат нэхъыжь, нэхъыщӏэ ящӏу, мы телефон, мы гаджетыр ямыӏыгъыу, а шыхэм тесу, дэ ди сабиигъуэр зэрытхьам ещхьу я сабиигъуэр яхьу, губгъуэм иту, лажьэу. Псалъэм папщӏэ, зы махуэ хэха сиӏэт сэ лэжьыгъэм ехьэлӏауэ, е нэхъыжьхэм дыдэӏэпыкъут, е къракӏухьахэр зыщӏэткъуэжт зы щӏыпӏэ, е сэ сщӏэрэ губгъуэм гъавэ сыт дыхэт, е дыӏэхъуэт. Абы я адэ-анэм я гугъуехьыр зыхащӏыкӏын папщӏэ, я адэ-анэм я гугъэр ягъэпэжу къэхъун папщӏэ. Абы яужькӏэ зезгъэгъэпсэхут сшэти. Нтӏэ иджы зэрыжыпӏэмкӏэ гъэмахуэ псом телефон ямыӏыгъауэра? Уей ямыӏыгъа, вообще яӏыгъыхакъым. Дыджэгуу щытми, а дэ ди сабиигъуэм дызэрыджэгуу щытахэр, къэдгупсысурэ зыкъом нартыху дгъавэми, нафӏэ тщӏыу щытми, топ дыджэгуми, шы дытесми, телефон яӏыгъыхакъым. Ахьмэд, зэрысщӏэмкӏэ, уэ уэрэдыжьхэр фӏыуэ жыбоӏэри, сабийхэри ебгъасэрэ щӏалэхэри абы? Уей, Ашэмэз къыздежьуурэ куэдрэ жытӏамэ, сабийхэми ягу ирихьу зрагъащӏэ. Ди анэм дыщигъэжейм щыгъуэ си жьэгъырэу цӏыху цӏыкӏу жери зы жиӏэу щыта, ар жысӏэурэ ягу ирихьауэ иджыпсту сабийхэм къажьэдэнауэ жаӏэ. Гъэмахуэ мазищым атэлыкъым и деж щыӏа Ашэмэзрэ абы ныбжьэгъу къыхуэхъуа Ибрагимрэ къызэрыддэгуэшахэмкӏэ, яхуэлъэкӏамэ, иджыри щыхьэщӏэнхэт Ахьмэд и деж. Шым сытесу, ну, нэхъ фӏыуэ зезгъэса сытесу. Уэрэдхэр жиӏэурэ Ахьмэд ари зыдэзгъэцӏыхуа. Къурӏэн драгъэджа, шыкӏэ къэзжыхьыну зезгъэса, шхуэ уанэ теслъхьэну зезгъэса шым. Нэгъуэщӏ фыхъуауэ фыкъэкӏуэжрэ? Нэгъуэщӏ нтӏэ сыхъуа тӏэкӏу. Адыгэ тӏэкӏу подтянуть сщӏа, шыкӏэ къэзжыхьыну зезгъэсати, мамэ фӏыуэ, ну, фӏыуэ зебгъэса жиӏа. Гъэмахуэ къихьэм укӏуэну жаӏэтэмэ, укӏуэнт? Сигу ирихьа Ахьмэд и дей. Иджыри сыкӏуэнут абдей, Алыхьым жиӏэмэ, адрей гъэмахуэм сыкӏуэнут иджыри. Атӏэ, лӏы ирокъухэкъэ километрэ щитӏым щӏигъу гъуэгуанэр адыгэшым тесу къэзыкӏуа ныбжьыщӏэхэр. Атэлыкъым гъэсэныгъэу яхилъхьар, хабзэу яригъэщӏар ягъэпэжыжащ. Уегупсысмэ, Къардэн Ахьмэд и пщэ дилъхьа ӏуэхур уасэншэщ. Шэч хэмылъу, апхуэдэ цӏыху къызэрыгуэкӏхэращ лъэпкъым и къэкӏуэнур зэлъытар. Кушпэ Маринэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр нобэ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ зэхуэтщӏыжынущ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр ищхъэрэмкӏэ къыпхуехынущ метритху-пщӏы секундым ику. Махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусипщӏкӏэ хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 70кӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 94 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 70кӏэ хуэбэнущ. Черкесск и деж нобэ пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм градус 92 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 7 хуэбэнущ.